Iziko labantu abadala iGuga Sithebe Old Age Home livulwe ngokusesikweni ngoLwesihlanu umhla we-17 kuJulayi ka-2026 eWhittle Sea. Lo msitho ubudityaniswe nokubhiyozelwa kosuku likatata uNelson Mandela. Xhosa ngeba ndithiqondo nje ndikhalela inkunkuma sangena enyawo xa sitsho ke ndiyabhotisa zontsundu urhabulani nantsi ibhekile zendincede ngeninyancisi kuba kaloku ndindiphathela iindaba khandivula indlebe mzikaxhosa imamele ukutya kweendlebe ndisathetha ngokweZulu idela kufitsha ntliziyo likakhongolozi inkuza abayiqhuza ukuhlabi ngekahlabi Isithethi seliziko sithi iGuga Sithebe Old Age Home iza kuqalisa ukusebenza ngokusesikweni kwinyanga ka-Agasti 2026. Sithe liziko lamkela abantu abadala abafumana isibonelelo sabadala nabo bakunyango kwanabo bangenabo abantu bokubakhathalela emakhayeni abo. Songeze ngelithi injongo kukubonelela abantu abadala ngendawo ekhuselekileyo, inkathalelo esemgangathweni kunye nenkxaso iya kubanceda baphile ubomi obunesidima. Namhlanje ngale mini kaMandela, Mandela Day, although inge-18 siyenze nge-17 thina kuba sifuna ulontsha i-old age home yethu, iGuga Sithebe Old Age Home apha eWhittle. Siyayilontsha ke namhlanje i-old age home yethu ngokusemthethweni, ngokusesikweni. Wonke umntu ongaba ufuna ukubhalisa umntu wakhe wamkelekile azobhalisa umntu wakhe ngoba siyavula ngo-August. Umzekelo, akanamntu wohlala endlini selepeya, in fact aba bantu bapeyayo akanamntu wohlala, akanamntu womgcina, akatyi kakuhle i-treatment, akatyi kakuhle ukutya but uyapeya. So ifemeli yakhe xa idisayide umzisa apha wamkelekile amzise, ungowethu lowo mntu. Naba bantu bangathi babebethwe si-stroke akakwazi uzenzela nto, unabantu abaphangelayo, wamkelekile apha kuthi. Umntu ofuna ufaka isandla simfuna kakhulu ke loo mntu. Uyeza apha kuthi eofisini eGuga Sithebe opposite Simunye kulaa surgery kaDr Mdepha or Dr Mehlo Makhulu, aze azonikela ngento anayo, noma zingubo, noma ngamashiti, noma zizitya, noma yikukutya. Wamkelekile lo mntu. Ifezeke kakhulu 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 because siyabona nabahlali bachwayitile bayavuya, abanye bebengayazi batsho bayazi, abanye bebengaqinisekanga batsho baqiniseka. So mna ngokunokokwam ndiyayibona ifezekile yonke into bendiyifuna. Omnye wabebezimase lo msitho ukhuthaze uluntu ukuba lungabashiyi bodwa abantu abadala emakhayeni. Uthi iintsapho mazilisebenzise eli ziko ukuze izalamane zazo ezifuna ukhathalelo zifumane uncedo olufanelekileyo. Ndizive ndonwabe kakhulu nengcaciso kucacisiwe apha. Ndimamele ndamamelisisisa, akukho nto ndingayivanga. Into endiyiphawuleyo ngale mina namhlanje, uthe umntu ebevula apha awusixelela uba isizathu esibangela uba bavule apha yintoni na. Bacinge abantu abadala, nantso into endingasoze ndiyilibale, ukucingwa kwabantu abadala. Umyalezo wam ebantwini, izizalwana zethu mazingahlali zodwa. Iindawo ezifana neGuga Sithebe masizisebenziseni. Andiqali mna ukubona indawo enjena, ndikhe ndanomntu wam. Ndizizele nanamhlanje ngoba bendifuna uzimamelela. Masizisebenziseni iindawo ezinjena, singavi iirumazi, into ezithethwa phaa ngabantu abangazange bagcinelwe nabantu ziindawo ezifana nalena. Zibalulekile ezi ndawo ngoba amasizi esiwabonayo endaweni esihlala kuzo, umntu uphelelwe ngamandla, umntu akakwazi nozenzela nantoni. Kanti bakhona abantu abasenothando logcina abantu abadala, abenze ezi zinto bengenayo nanjongo yamali ngaphezu kwenjongo yokunceda. Kulindeleke ukuba ukuvulwa kweGuga Sithebe Old Age Home kube negalelo elibonakalayo ekuphuculeni impilontle, ukhuseleko kunye nomgangatho wobomi babantu abadala kummandla waseWhittle Sea.
Njengokuba ilanga litshona lingekawugqibi umsebenzi walo wokukhanyisa ihlabathi, nathi siyabulela ngokuba nihlale nathi ukuzothi ga ngoku. Ngokwanelwa kwamduba kwiindaba zeWhittlesea TV, kamnandi mawethu. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.